Järgmine Monster Hunter mäng on vähemalt esimesel proovimisel saavutanud suurepärase tasakaalu World ja Rise mängude vahel. Oluline on märkida, et minu eelnev kokkupuude sarjaga põhineb peamiselt Monster Hunter Worldil, samas kui Monster Hunter Rise jäi suuresti mängimata. Gamescomil oli mul võimalus pikemalt proovida Monster Hunter Wildsi paar esimest missiooni, millest nüüd lähemalt räägin. Taustal olev video on siis seda, kui ma reaalselt mängisin, helisin kahjuks ei ole, sest PlayStation 5 konsoolilt ma ei saanud seda kõrvklappi välja tõmmata, tähendab, et heli ei olnud võimalik siis lindistada, sest jah, selline see konsool juba kord on. Nii, esimene asi, mis mulle silma hakkas, oli see, et kui kiiresti ma loo nii-öelda nagu juurde tõmbusin, sellele aitasid kaasa minu tegelase ja tema paliko siis häälnäitlejad, mis tekitasid tunde, nagu poleks ma kunagi eemale astunud siis. Kuigi, jah, minu jaoks on tegelikult juba päris kaua möödas, kui ma Monster Hunterit siis mängisin. Siiski saa märkimata jätta neid erinevaid tehnilisi niisuguseid jõnksatusi ja probleeme, mis siis tema ajal olid, mis muidugi jätab nagu esmamuljena halva maigu, kuid see on tavapärane varajaste demo versioonide puhul ja kindlasti saab see probleem lahendatud enne lõplikku väljalaset, kuhu tegelikult on ju veel kaua minna. Monster Hunter Wilds uuendab ja parendab õigeid asju, säilitades samas kõik selle, mida ma Monster Hunter Worldis armastasin. Mäng lisab Monster Hunter Rise'i sellise parema liikumise, sujuvam liikumine siis, saavutades sellise meeldiva tasakaalu uue ja vana vahel. Mängu esimestel missioonidel mängides olin täiesti elevil ja unustasin tegelikult kõik need väikesed häirivad tegurid, sest ta toob endaga selle Monster Hunter Worldi sellise nostalgilise oleku uuesti tagasi. Wilds on selgelt nähtav, Wildsis on selgelt nähtav, et mäng on jätkanud seeria traditsiooniliselt karedamate servade silumist. Näiteks on tagasi sõidetavate koletismuulide süsteem, mis on nüüd mugavam ja võimaldab mängijal kontrolli igal ajal enda kätte võtta. Mängu uueks sõbraks on Taino linnulaadne olend, kelle nimi on siis Secret või põhimõtteliselt Chocobo, kes muudab reisimise kaashaarvamaks ja vähem kunstlikumaks kui varem. Secretist saab mängu jooksul asendamatu kaaslane, see on juba päris selge. Kes lahingut on teda lihtne appi kutsuda, et teritada relvi või teha kiireid parandusi oma karakterile. Kuid ei ole ainult mugavuse küsimus. Secret kannab enda seljas ka teist relva, mille vahel saab ratsutamise ajal siis ümber lülituda. See funktsioon lisab mängule täiesti uue dimensiooni, võimaldades lahingus strateegiliselt kohanduda, näiteks kasutada distantsirelvi, näiteks vibusid. Mängus on ka uus focus mode valik, mis võimaldab täpsemalt sihtida oma rünnakuid kindlatele koletise osadele. See funktsioon annab suurema täpsuse ja vabaduse rünnakute sooritamisel, muutes lahingu veelgi nauditavamaks. Ma siis täpsustan üle, et vaata, kui varasemalt teatud suurematel koletise puhul sai sihtida näiteks saba või pead, siis nüüd sa saad väga spetsiifilisi kohtasid täpselt sihtida. Focus mode kasutamine koos spetsiaalse focus strike rünnakuga võimaldab mitte ainult suuremat kahju tekitada, vaid pakub ka relva spetsiifilisi boonuseid. See kiirendab jahi kesk- ja lõpuosas oluliselt, andes mängijale niisugust rohkem kontrolli ja strateegilisi võimalusi, ehk siis jällegi annab meile rohkem võimalusi, kuidas mängida, mis on alati hea, mis puudutab just täpselt selliseid mänge. Kuigi minu mänguaeg oli väga piiratud, nägin mitmeid niisuguseid väikeseid täiustusi, mis muudavad kogemuse sujuvamaks ja vähem tüütuks, ilma et see ohustaks, seeria väljakutseid ja tempot. Näiteks on olemas kiirvalikud, et kasutada siis taastavaid esemeid nagu potionid, võimalus haarata esemeid kaugelt isegi ratsutamise ajal, milleks on meil selline hook või konks. Lõpuks on oluline rõhutada, et kuigi tema versioonis esines tehnilisi probleeme, ma pean seda mainima, sest päris paljude inimeste jaoks oli nagu suur keskendumise koht, ei ole need piisavalt, et rikkuda üldist mängukogemust. On selge, et Wilds on arenduses väga ambitsioonikas mäng, see pole uudis kellegi jaoks, ja see tootab pakkuda meile kõike seda, mida Monster Hunter World armastas, koos siis uute ja mugavate täiendustega siis nii-öelda Iceborne Lionist ja ka Monster Hunter Rise'ist, ehk siis see ambitsioon, ma arvan, et tasub seda ootamist ära. Ja Wilds kujuneb siis täpselt selliseks, nagu mina ootasin, ehk siis Monster Hunter World, pluss siis kõik muu, mis siin aja jooksul on siis nii-öelda nagu parandatud ja uuendatud. Nii et jah, väga raske on seda ära oodata, tahaks muidugi mängida veel ja tahaks juba näha, kuhu see mäng lõpuks välja jõuab. Aga üks on kindel,
et see saab olema suurepärane päev, kui see mäng lõpuks ilmub.